Muri rwa rutonde rw'amazina, uyu munsi twongeye kugaruka ku mazina ane ajanye ushobora kwita umwana w'umukobwa. Amazina meza, amazina agezweho kandi amazina afise insobanuro nziza. Nkuko mwadusavye amazina menshi, ntako tutagira kugira ngo tubarondere aya mazina. Aba wakoze subscribe, hama dufyondere like ku kiganiro. Nimba hari izina ukunze, uritwandikiye muri commentaire, uzoba ugize neza. Bana natwe n'amazina 10 twaguhitiyemwo kuri uru rutonde. Nk'uko bisanzwe, turahera ku izina ry'icumi mpaka ku izina rya mbere. Izina ry'icumi dusanga kuri uru rutonde, turasanga izina bita Kezakimana Jesse Dana Amri. Kezakimana ni izina ry'Ikirundi, Jesse ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanura ngo Imana iriho. Nayo Dana, Dana ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana niyo mucamanza wanje. Nayo Amri, Amri ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Balatini. Iri zina rishobora no gukomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo ugukora cane. Kezakimana Jesse Dana Amri. Ku mwanya w'icenda turahasanga izina bita Uwase Arina Zeri Milka. Uwase bivuye umukobwa wa se, ni izina ry'Ikirundi, hanyuma Arina ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro canke umutuzo. Nayo Zeri, Zeri ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bufaransa. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyacubahiro. Milka, Milka ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Finland. Iri zina rikaba risobanuye ngo igitangaza. Uwase Arina Zeri Milka. Ku mwanya w'umunani turasanga izina bita Araganje Rindi Dori Roxane. Araganje Rindi Dori Roxane. Araganje ni izina ry'Ikirundi. Rindi ni izina ry'abana b'abakobwa ushobora guha n'umwana w'umuhungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Espagne. Iri zina rishobora no gukomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwiza. Nayo Dori, Dori ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo impano y'Imana. Nayo Roxane, Roxane ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bufaransa. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuco. Iri zina rishobora no gusobanura ngo gusayangana. Araganje Rindi Dori Roxane. Ku mwanya w'indwi turahasanga izina bita Mwamikazi Eta Haven Josie. Mwamikazi Eta Haven Josie. Mwamikazi ni izina ry'Ikirundi. Eta ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuyobozi w'urugo. Nayo Haven, Haven ni izina ry'abana b'abakobwa ushobora guha n'umwana w'umuhungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo ahantu harinzwe. Josie, Josie ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana irongereza. Mwamikazi Eta Haven Josie. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga izina bita Iratanga Kenry Maeve Krisa. Iratanga Kenry Maeve Krisa. Iratanga ni izina ry'Ikirundi. Kenry ni izina ry'abana b'abakobwa ushobora guha n'umwana w'umuhungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi yera. Iri zina rishobora no gusobanura ngo uw'umugisha. Nayo Maeve, Maeve ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwutegeka. Nayo Krisa, Krisa ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo ishurwe rya Kristo. Iratanga Kenry Maeve Krisa. Ku mwanya wa gatanu turasanga izina bita Cubahiro Maha Riney Obina. Cubahiro Maha Riney Obina. Cubahiro ni izina ry'Ikirundi. Maha ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Barabu. Iri zina rikaba risobanuye ngo uw'amaso meza canke rishobora no gusobanura uwukayangana. Nayo Riney, Riney ni izina ry'abana b'abakobwa. Rikomoka mu Bufaransa. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bugiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro. Nayo Obina, iri Obina ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka muri Nigeria. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutima wa papa. Cyubahiro Maha Renee Obina. Reka ndagushimire wowe wamaze kudufyondera like, wowe wamaze gukunda iki kiganiro ukatwandikira muri commentaire, nawe mushasha wakoze subscribe, wakoze cyane. Reka dukomeze n'iki kiganiro. Ku mwanya wa kane turasanga izina bita Shugwe Malu Luna Evana. Shugwe ni izina ry'Ikirundi, Malu ni izina ry'abana b'abakobwa ushobora guha n'umwana w'umuhungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo ikintu c'agaciro canke umuntu w'agaciro. Nayo Luna, Luna ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo ukwezi. Evana, Evana ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana y'inyembabazi. Shugwe Malu Luna Evana. Ku mwanya wa gatatu turasanga izina bita Uwumutima Rena Dais Astrid. Uwumutima Rena Dais Astrid. Uwumutima ni izina ry'Ikirundi. Rena ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Barabu. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri canke uworoshe. Nayo Dais, Dais ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo ishugwe. Nayo Astrid, Astrid ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Norvege. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubwiza bw'Imana canke uwukundwa. Uwumutima Rena Dais Astrid. Ku mwanya wa kabiri w'uru rutonde rw'amazina ane ajanye agezweho uyu mwaka ku bana b'abakobwa turasanga izina bita Keza Kase Kelda Evi Zurema. Keza Kase Kelda Evi Zurema. Keza Kase ni izina ry'Ikirundi. Kelda ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Irani ya kera. Iri zina rikaba risobanuye ngo isoko. Nayo Evi, Evi ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubuzima canke rishobora no gusobanura ngo kubaho. Nayo Zurema, Zurema ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Espagne. Iri zina rishobora no gukomoka mu Barabu. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro. Keza Kase Kelda Evi Zurema. Tuja kurangiza uru rutonde, ndagushimire ugejeje ikiganiro hano hantu. Uri umuntu w'agaciro kuri twebwe, kandi n'abantu batwandikira muri commentaire aho muri hose mwumve yuko muri abantu bacu mu kudushigikira, mu gupataja ibiganiro byacu. Imana ibahezagire. Reka turangize n'uru rutonde. Ku mwanya wa mbere rero turasanga izina bita Akayo Kodi Besi Anael. Akayo Kodi Besi Anael. Akayo ni izina ry'Ikirundi. Kodi ni izina ry'abana b'abakobwa ushobora guha n'umwana w'umuhungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwufasha. Naho Besi, Besi ni izina ry'abana b'abakobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo isezerano ry'Imana. Nayo Anael, Anael ni izina ry'abana b'abakobwa rikomoka mu Bufaransa. Iri zina rishobora no gukomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo imbabazi. Akayo Kodi Besi Anael. Mwakoze cyane mwebwe mwashoboye kudukurikirana, duhure mu yandi ma video akurikira. Ciao ciao.